Ou te faatalofa i le maimoaga o le ta atunuu nei foi ua tatou feiloai i le amataga o lenei vaiaso i le alofa ma le agalelei o lo tatou Tapaau Sili i le lagi, malo le soifua maua, malo le lagi e mama ae alo maia o se faaopoopoga foi nei o tala o mea na tutupu i Samoa. E muamua atu i tatou tala mai le Faamasinoga i le vaiaso na se i mavae atu nei i le mataupu a le itumalo Falealili Numera 1 lea sa seei mai ai ia le Afioga Toelupe Polemonuku Onesemo lea o lo o i ai le mataupu i luma o le Faamasinoga ua molia e le Faamasinoga i le moliaga o le le usitaia o poloaiga a le Faamasinoga se tasi o ugaalii e suafa ia Malili Nofo Vaega faapea Faamotualetia Sei o i laua ia o molimau autū lea na tuuina atu le poloaiga a le Faamasinoga i se tusi saisai e saili mai ai i laua. O le vaiaso na se i mavae atu nei le toe fofogaina o lenei mataupu i le faaiuga o le vaiaso na tulai ai i laua i luma o le Faamasinoga lea na taua ai e le tinā e suafa ia Faamotualetia o laua na fia auai i luma o le Faamasinoga e tusa ai ma taualumaga o lenei mataupu i le itumalo o Falealili Numera 1. Peitai ane, sa taofia pe na faalafi laua e le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O se molimau na tuuina atu i luma o le Faamasinoga ua faatonuina ai e le Afioga i le Faamasino Sili Sa Tiusi Mativa Perese le faapepa lea o tulaga o saunoaga e pei ona taua e molimau i luma o le Faamasinoga. Atoa ai ma nisi foi e 49 i le aofa'i o nisi foi o molimau, lea lava ua tuuina atu i ai le avanoa ma le poloaiga a le Faamasinoga ina ia faailoa ai se faamatalaga tusitusia atoa ma le saili lea o ni a latou loia e tula'i lea mo i latou i le mataupu lenei, aua o lea ua molia i le moliaga o le le usitaia lea o le poloaiga a le Faamasinoga po o le Contempt of Court. I taualumaga la o lenei mataupu lea ua tofa ai le amataga o lenei vaiaso, o le a suesue ma tuuina atu ai ma faailoa ai i luma o le Faamasinoga molimau a i latou i mafuaaga eseese na mafua ai ona le tula'i i luma o le Faamasinoga i le vaitau po o le vaitaimi lea na sa faagasolo ai taualumaga a le Faamasinoga. E pei ona silafia o le mataupu a le itumalo Falealili Numera 1 e na o le toatasi le molimau. O molimau ia a le itu o le Afioga ia Tuiloma Lameko lea na tulai i luma o le Faamasinoga, a o isi molimau e aofia ai ma i laua lea e pei ona faailoa na taofia i laua e le Vaega Faaupufai a le FAST e le i mafai ona tulai i luma o le Faamasinoga. O se itu ua silasila totoa i ai ia le Faamasinoga e tusa ai ma lenei mataupu. Ae ese mai le tulaga e pei ona i ai molimau lea ua molia i luma o le Faamasinoga. O le mataupu lava ia i le Afioga Toelupe mai le itumalo o Falealili Numera 1 e sootaga ma molimau ia ua molia e le Faamasinoga, o lea o le a tagofia e le Faamasinoga le talosaga a Toelupe i luma o le Faamasinoga i le masina o Iuni. I nisi o tatou tala, e lagolago e le Taitai o le Itu Agai, le Afioga Tuilaepa Sailele Malielegaoi, le finagalo o le latou failautusi o le Vaega Faaupufai e Puipuia le Aiatatau a Tagata le Tofa Lealailepule Rimoni Aiafi, lea ua ia lu'i ai le Taitai o le atunuu, o ia foi o le Palemia, le Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith, e faatino se faatautoga i luga o le Tusi Paia atoa ma faifeau luma o le Atua ma luma o Samoa e tusa ai ma le mataupu lea ua silia ma le 5 tausaga o maliu le tama aoga e aunoa ma se iloa po o ai na maliu ai. O se faaopoopoga lenei o lenei tala. O se mataupu taua tele, ae aoga mo latou e fou i le latou faalogo. O le mea lea o le tautoga oti, e sa fai soo lava i fono a nuu, e alii ma faipule, le tautoga oti. Sa fai foi i aso la i totonu o le matou nuu. Tau taofi ai le mea lea o le pepelo. A i tuuaiga e aumai o le ai e lea o le moa lea o le puaa. Gaoi le maomaga, ave le povi. O le moe totolo. O ituaiga agasala uma nei e faatupu vevesi i totonu o aiga ma nuu. Lea la e masani ona fai ai fono, fono a pulenuu. Ia, e momoli atu ae teena, a momoli atu e lea ae teena, ia fai loa faatautoga oti. Totoga la na. Lea na maua ai le toatele ua fefefe. O isi au matua le tautoga pepelo ma feoki ai lava. Ioe, tauto oti. Uma atu lava le tautoga ma oti ai lava. E leaga e le, e le, a foi, e le ulagia le Atua. E le ulagia le Atua ma matua manino afioga a le Alii. So o se mea e potopoto ai se toalua ma pe toatolu ma tautau ai le suafa o le Atua, la e lotolotoi e le Alii. I fono uma a le Palemene, fono uma a nuu, la e lotolotoi ai le Atua. E le mama la le mea lea. Ae o lea e taua tele le matou faalogologo atu. E le i tali mai Laauli, leaga sa fai le faatautoga i le faamasinoga lea na uma atu nei e le i tautoga. E le i molimau. Ae na tauto Leala. Ioe, na tauto Leala. Aua na molimau Leala ma nai ona alo. Ioe. Ae le i tauto. A o le taua o le mea lea o le tauto, leaga o lea e i ai le tagata e lagolagoina le FAST. O lea e tauave mai lava. Ia matou foi, e oo foi ia te au mea o la ou te iloa o le ala fasiokia le tama lea, a la ou te le tautala. Matou te le iloa, matou te le iloa, a o lea foi e oo mai ia matou faamatalaga. O le atunuu lenei o le atunuu e le mafai ona lilo i lalo o se mea. O le a luga uma la i le taimi lea e fai ai lau faamasinoga, o le a ou valaau ai nisi. Molimau. I nisi o tatou tala, e fitu itumalo ua faailoa e le Taitai o le atunuu, le Afioga i le Alii Palemia, ua faasee atu nei i le Ofisa o le Loia Sili mo le suesueina o nisi o vaega e pei ona faaletonu ma le manino ai le tulaga o vaega o seleni a poloketi a le miliona lea o lo o faasafua i itumalo mo atinae. O se faaopoopoga lenei o lenei tala. A lea ua faatonuina e le Kapeneta itumalo nei e fitu ina ia tuuina atu loa le mataupu i le Loia Sili mo le suesueina po o le a le mafuaaga ua tuai ai lipoti mulimuli o le 700,000 o le miliona lona tolu, a lea e poloka ai le 300,000 mo le Taitaifono fou. O itumalo nei o Palauli 3, o Alataua Isisifo, Gagaemauga 1, Faleata 3, Aana Alofi 3, Aleipata Itupa i Lalo, Aana 2 ma Aleipata Itupa i Luga. Itumalo na e fitu, o lea ua poloka ai ia le tai 300 faamamulu a Taitaifono fou o lea e fia faagaioi. Peitai e le o aumaia a latou lipoti i totonu e oo mai lava i le aso o lo o tulituli pea. Ma ua manatu ai le Kapeneta e le avea le tolofia o le aumaia o lipoti i totonu e poloka ai le tai 300 ua tatau ona ave i itumalo ia. O lea ua i ai a latou Taitaifono fou e faasoloa le latou galuega. Ma ua faasee atu nei le mataupu lea i totonu o le Loia Sili mo le faagaoioiga po o a isi tulaga moomia e mafai ai ona tuuina mai lipoti nei, ia ae faagasolo i luma taualumaga o le faaauauina o le tatou poloketi miliona. O lea na tavavae le miliona lona tolu. A tou vaai mai, o itumalo ia e fitu lea na aafia i le 700, a lea na release le latou 1.8, lea na release le latou 1.2. O le amataga fou lena mo itumalo uma ia e fou latou Taitaifono. A o le piliota lea o le miliona lona tolu, e le tuua ai i i. O le tai 300,000 a latou lea e poloka, e ave i totonu o le special account, se i uma ona fai le a foi a, le tusi uma o le 700,000 lea o itumalo e fitu, ia ona release lava lea. A sau lava la le lipoti la e lelei, e release. Ae a sau la le lipoti e vaai o faaletonu, ia na fetu, o i ina tonu la lea ua tapa ai le Loia Sili, because e fo le fuiniu i le lapalapa ia i latou na handle ina le mataupu i le taimi lena. Ina ia aua, tulou lava, ne i aafia matagi i le itumalo, pei o le mea lea e te saunoa ai, ia ma le Taitaifono fou, ona o le amioga a le Taitaifono tuai ma lana Komiti tuai. Mai le Faalapotopotoga o Taumaga mo e Puapuagatia, ua to'ia le Faalapotopotoga o Taumaga mo e Puapuagatia i faamanuiaga mai se tasi o Samaria agalelei. O se tamaitai e suafa ia o ia mau tofiga malaga mai lava i atunuu mamao o lo o faapena ona faigaluega i se tasi o kamupani i atunuu i fafo, lea na malaga mai ma ia tauaoina se foai tupe $3,000 Amerika mo le Faalapotopotoga Toomaga mo e Puapuagatia. O se foai e le i māmā ma e le i maualalo le silasila, e le gata o le Faalapotopotoga ae faapea foi le Faauluuluga po o le Peresetene o le Faalapotopotoga le Afioga Siliniu Lina Chang. Na saunoa le Peresetene e faafetaia ia le Samaria agalelei po o le foi tamaitai e tusa ai ma lenei foai taua e aoga ma e o le a fesoasoani tele lenei seleni e le gata o le faatupega o nisi o vaega moomia o le taumafa po o meaai mo le fanau ae faapea le tulaga o talavai mo le soifua maloloina mo fanau o lo o tausia i le nofoaga toomaga mo e puapuagatia i Tuanaimato. E le o se taimi muamua lea ua afea lenei faalapotopotoga e le tele foi o Samaria agalelei o lo o aao mafola ma foai tulaga o fesoasoani faapenei. O le lagona o le fiafia ma le lagona o le faafetai lea na saunoa ai ia le Peresetene o le Faalapotopotoga Toomaga mo le Puapuagatia e faafetaia lea foi Samaria agalelei e tusa ma le foai o lea ua fesoasoani tele i vaega moomia mo le faalapotopotoga. O le faalapotopotoga i nofoaga autu i Tuanaimato e silia ma le 80 le aofai o fanau lea o lo o tausia ai, o lo o i ai le tulaga, o lo o i ai lava le tulaga o aoaoga o lo o faaaooga ai, o lo o i ai ma le falemai i totonu o le faalapotopotoga, atoa ai ma vaega mo le tausiga o le latou fofoga taumafa, lea lava o lo o i ai vaega o lo o tausia ai ma faapelepele ma peleina ai lo latou soifua tuputupuae i totonu o lea faalapotopotoga ma lea nofoaga i Tuanaimato. Ma le tatou tala mulimuli, e le fou le Littorina ia tulaga o faagatama i le gataifale. Na i ai nisi tausaga ua tuanai sa siamupini ai foi ia le fautasi a le Littorina, a o faatasi atu i tausinioga, faamanatuina foi o le sisigafua a le tatou uso a Malo o Amerika Samoa. Peitai ane, o le toe fafagu ma le toe faaolaola ai o le tulaga o tuuga fautasi i le tatou atunuu, o lea ua tapena foi le fautasi lenei a Littorina e pei ona kapeteniina ai e se tasi o tamā matua, lea ua 67 tausaga o le soifua i le taimi lenei, lea foi ua toe sauni o le a toe ia kapeteniina le fautasi a le afioaga o Toamua. O se faaopoopoga lenei o lenei tala. Na amata na matou aoga mai i se fautasi na matou o faatau se i tulou o le tavaesina i Manono. Masalo po o se ogatotonu o le 1186. Matou atu lea fai le matou feagaiga ma Manono. O se taimi muamua foi lea faatoa toe alo mai ai ni alo ma ni fanau se fautasi mai Manono. Na alo mai o i le 9 le taeao ae taunuu mai i i luma o le foi lea o le resort lea Sheraton po o Aggie Grace na vaitaimi i le 6 i le afiafi. Ia, a o le mea la e matou te tilotilo, na matou omai lava ma aumai ai le toeaina e Noeagai ai o Manono Tai, o ia na sa aoa le matou foe ma aoaina le tā o le foi o le apa se i tulou. Ia lea sosoo mai loa lea ma le Kiona Sina. O le igoa o le Kiona Sina, ia o le granddaughter po o le tamaitai lea o le susuga ia Laauli. Ia, sau ai laia o le Littorina, ia, ma le Tamarina. O alo tamaitai uma ia o le susuga ia Laauli, aua e le o po se ilo o Laauli o lona faasinomaga lenei. O lona tina o Aggie Gray, ia, o Aggie Gray, o lona tina o Pele, le alo o Pepe i inei i Toamua. Ia, o igoa uma ia o great granddaughters a le toeaina, lea e faaigoa ai foi le Littorina nei. E momoli atu lau faafetai i le Komiti Faafoe a le Tutoatasi, lea ua faamatuu mai le $15,000 tala Samoa, o le $10,000 sa ave e fesoasoani i le toe faaleleiina o le sa, a o le $5,000 lea e faaagaaga mo le tausiga o le auvaa. Taualuga tatou tala o mea na tutupu i Samoa lenei aso, tatou feiloai i le aso taeao mo se isi faaopoopoga. Ae aua ne i galo le tautua ma le auaunaga a lau Samoa Entertainment o lo o i ai le latou live stream 7344 656 po o le 764 1760 e toe valaau mai ai mo se taupau faatino ai ia le galuega e le gata o faalavelave o maliu, ia o saofai o reunion, tausala, online ma so o se vaega e mafai ona faatinoina i le auaunaga. Soifua ma ia manuia.